Hai cewek, siapa namata? Di mana ki meninggal? Di mana ki tinggal maksudku? Assikola injaki kah? Hai basse, inaiki ana', kok bisi'-bisi'? Apaan tuh? Idi, idi kamu, angngapa nanugombalka? Idi, idi kamu, kau angngapa nanukuddaka? Jelena semua. Hai, lolo cantik, nakke tena kugombalko. Hai, lolo cantik, saya hanya menyapamu. Idi, idi kamu. Ih, iya taua, eh. Masa tena niissengi? Nampaipi sitau, na tena sicini', eh. Iyo, nakaluppai ma', nakaluppai tojeng ma'. Eh, kuinga maki ikatte le'ba' angnginrangi doekku ta? Oh, pairang doe' kapang. Iya, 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 biasa injo nginrang doe' katte. Barang nukaluppai ma', mange injo ri nakke, nampa bisi' kau, tena kisicini'. Inrang doe'na, 10.000. Balaki taua, panginrang-inrang doe' anne. Biasa mae ri Malapparang. Nakkemo sareang cewek. Kebetulan lagi carrukka anne kodong. Kasian ya. Oh, unjung ya. Iye. Nangai mae ri Malapparanga. Idi, idi kamu, angngapa nanugombalka? Idi, idi kamu, kau angngapa nanukuddaka? Kurangimi, waktu di kampus toh. Tulolo cantik, nakke tena kugombalko. Hai tulolo cantik, saya hanya menyapamu. Idi, idi kamu. Oh, iya, iya, iya. Aku ingat, aku ingat. Unjung Pulus. Pulus. Tena karena sayang doe' ninrang dengan pulus. Lupus. Oh, ini biasa di kampus kah? Kawalik, ini orangna. Panginrang doe' ka biasa to? To, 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 kawalik to? Iya, sini belanjana. Saya ingat, saya ingat. Kawalik. Bukan cari panjar. Iya, iya. Panjarina, panjarina. Sini belanjana, Mbak. Barang nukaluppai ma', mange injo ri nakke, nampa bisi' kau, tena kisicini'. Woi, nuisseng antu kan? Iya, kurangi maki. Memang kukaluppai maki, kau le'ba' kungai, anne beru kuasseng, kau kasi' kuyang dulu. Tali sangka-sangka, takkenni sibuntulang.